Hanno boro taji no, ne da ni ga video hangan day, ni ma kar iri se neewo kambe ɲaŋo do, ni ma ka ka abonné neewo, ni ma yoojendi yaŋ haro yoojandi, kaŋ ga naŋ iri video kaŋ iri ga te, i si kana araŋ se ganji. Ɲa fo siney kaŋ go ga hangan iri se AB Zarma TV se, ni fallanka kaŋ ga cimi laabaarey fiza ga ka ga toonandi araŋ do Zarma ciine ga. Hunkuna iri ga koy araŋ se Mali laabu, noodin Mali kota kaŋ se i ne Munduru. I go ga fahamandi day kaŋ beene wangu-izey, maana borey kaŋ Mali soojey kaŋ ga wangu beene, beene hiyey ra. I go ga fahamandi kaŋ i koy ka ize futey wane kamp fo kar Munduru. Kaŋ wo-din kaŋ i na kar mo, i go ga fahamandi kaŋ Mali soojey i zaama. Parce que i go ga fahamandi kaŋ boro 22, jihadiste 22, i jaŋ ngey wane aloomaro. Yaadin no, jihadiste boro 37, ngey mo i maray. I go ga fahamandi kaŋ Munduru haray, maana jihadistey i gonda base beeri noodin gumo. Donc base wo-din i du ka, base wo-din wo i du ka kar ka say. I ne ngey ga ba population wo ma kambe daŋ ngey se, parce que da ngey koy laasaabu, ngey no go ga koy wango do, amma population wo bumbo i go ga ngey gaakasinay, parce que hala i di boro kaŋ i si ga naanay kulu, i ga fahamandi soojey se, soojey ga enquête sambu ka bora laasaabu ka di bora wo boŋ kaŋ dumi no, hala ize futu no, i ga di ka koy ka ciita se. Yaadin no ɲa fo siney, iri ga kay araŋ se neewo, araŋ ma gurjay araŋ ma abonné, araŋ ma like, araŋ ma commenter. Boro kulu ma fahamandi iri se nga wo laasaabu.